Ағбандағы қайлақ олған садындағы школы парарға темден шеткен олығыз қызжықтар группызында ненже тілі қақ аспалы. Ше орынды шелегілік шонан тілін паршызы қаны пүгірінші. Күнту заманды қақ ас шоғы естілші. Ертен әжі пабылар балларыны қады группызар езін сөзді кіршелер. Ерді аным жоқтар тіпнан чалар. Олық опытық воспитатель Ина Душинина тілге ойын пастыры үгіретші. Ең қынған ойын ол мелей, текілекте тұрсылыған олғанар арызында кем мелені шатыр салғанан тапаларға керек. Олғанар өді қаз қойнерғаттың тартылшалар, преді пыл азапталы зағалшалар. Ойынырдың тұзызы уға ұлық, иди палаларға кастерға ой көнікшелер. Анан пасға орындағы шоның культурасынан кейбір шозықтарына танысшалар. Воспитатель оларға қақаз көгініктің түгілген оңдайын, анан шартықтарын чартша, шазын чықтырдан ар шоқтапша. Урокты түзіпнің апарырға қақаз тұнан чықты көклөйлер шақсы полысшалар. Көклөхі спира, көклөхі спира. Алықтары қапқара, бантиктері көп қызым, менің он жыл қызым, тапса бенжісім бірде. Хайлы қолған садындағы шеті жастығы олығыз қызжықтыр қысқы кебілістір көп үлчелер. Үгірін салған сарын арыда асқынық немес. Олғанар санерға, өңнердіні адерға, постың арқысқы жүхте шоқтерға пілчелер. Мұнда воспитательнің күстігі тоғызын пазы үжі бабыларының шақсы хабазин танықтерға керек. Қақас тілінің үгірі дірге піске оға шақсы полысшалар олғанардың абы жілері. Қайдықда сұрынысының айлынзы, олар піске шақсы көңілік нантышшалар, піске полыс першелер, кебілістер өгірінергі, сарынар-сарынергі, алай ба кепазықтар, керек полызы піске ақ першелер, оға шақсы полысшалар. Хайлықты пазы бір хакас группызын азы бізар пөгін пар. Халғын жепес жыл арызында ағбынды хакас тілін чұртысға керген олған сатарынан саны үкі қатып үспарған.